Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthe ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chung bar bai brouh mai phle tong thou. Tini bo khe chini Isor ni kautma salaima ri khaphang uaingsouhmo le, bari nangthouhmo kautma se. Ada ada brouh le sung ou, akhe bchi souhmai yamo pho no ong ou. Abo le tma sing khe, Adam bai Hoba ba pap khe nai hing ye Kchusoyang Isor ba si ya de? Akhe si ou hing phi khebu, siphi tong khe tma panda wo Adam bai Hoba no taoh mi? Bodei khe se chini question chouhphai ou. Yar mi bo no tini chung salai na, nangmo ni kautma se. Brouh mnusu rao no bung tma panda taoh mi? Abo ni kautma no chung siatma se. Are mi nang no ang kabo yaphang chi yo mchu doh thor ye phola ni khunju bai akhe bkha ni doka phiao ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kabo. Nai di, bo ni kautma no chung sinai khe, skang the le chung bo no chung sini nang. Tma mi Kchusoyang Isor brouh mnusu no taoh mi? Tma mi taoh mi? Nai di, ro chung siatma, Kchusoyang Isor le family nang se. Bung le family se. Tma hing sing khe chung khathoimo Kchusoyang Isor le, khrouhthammo gbomha Isor se. Three person se. Abo three person mo se gbomha Isor se. Abo no se chung Trinity, Trinity hing ye chung salai ou. Nai di, bo Trinity no tui ye ada gbangma Christian rao khathoi yagnai rao pho no tong. Isor se Jisu, Jisu se Isor, Pholakthar se Isor hing ye, oneness no khathoinai tong. Bo se chung Bible hahthu nai mi sing khe chung siatma le tma? Chung khathoi tongmo, Isor le Mpha, Bsala, Pholakthar. Bo khrouhthammo gbomha Isor se. Brao le gbomha se. Brao no le khrouhtham Isor le hingmai ya. Himba keha Isor no, gbomha Isor se. Trinity, brao le triune God se. Yar mi bodei khe no chung Bible nuh ou, God is love are hing ou. Isor le maya bsaoh se. Sbo bai maya onglai tong mi, bo no ro chung siatma. Brao le khrouhthammo maya chálai ye gbomha onglai tong ou. Bo no panda no Isor le maya bsaoh se are hing ou. God is love. Yar mi ro chung srai simai ou, chung khathoimo Kchusoyang Isor le, brao le khrouhthammo keha Isor, brao le gbomha Isor se, bodei khe se brao le maya chálai tong ou. Bo no panda no, Isor bsaoh se maya are hing. Bodei khe se, Kchusoyang Isor le family nang se. Family nang se. Are khe tini question souhphai ha, tma panda wo Kchusoyang Isor brouh mnusu rao no taoh mi khe? Bo no family te gbau ri man panda se, Kchusoyang Isor ni mchumo ma. Family gbau ri man panda se. Are mi ro chung thema chung siatma, Kchusoyang Isor brouh mnusu rao no taohmo ni thema le tma sing khe, bini family no tre gbau ri ma se. Skang tisa bo le family nang se. Mpha, Bsala, Pholakthar khe se brao le family se. Abo dei khe se tre, bini bsa snam ni mchum se, brouh mnusu no snammo le bini family member gbau ri ni mchum se. Abo ni kautma chung Bible pore khe chung mai ou. Dophinima Korinth song 16 ni tang 18. Akhe ang nrao ni mpha ong nai, nraobu aini sayouh sajla rao ong nai. Are hing ye joto ni phainaha Chubagra le sa ou. Ro pore khe chung srai khe mai ha. Kchusoyang Isor le brouh mnusu rao no sa ou. Tma sa tong na sing khe ro chung pore khe mai ha. Ang nrao ni mpha ong nai are. Nraobu aini sayouh sajla rao ong nai, are hing ye joto ni phainang Chubagra le sa ou. Chung khe bini sayouh sajla rao chung ong nai se, bung khebu chini mpha, family ni kautma no ro Kchusoyang Isor srai sa ou. Aro panda se Kchusoyang Isor brouh mnusu no taoh ou, bini rubo dei khe, bini saohmul dei khe, are chung Bible pore khe chung mai mi na. Yarung song somani tang 26 wo pore khe chung mai ou. Bini saohmul dei khe snam se. Chung no le phola rimo tong ou, bkha tong ou, akhe body tong ou. Khe mangthouh phi ya, Kchusoyang Isor ni saohmul dei khe snammo ma no le tma hing sing khe, moral likeness, social likeness, mental likeness. Kchusoyang Isor ni je rokom bini moral tong ou, social khe, gbangma khe tongma. Kchusoyang Isor somaj kha tongma, social likeness tong ou. Abo dei khe chung brouh mnusu pho, chung pho social khe tong ni mchu ne. Nai di ro chung uaingsouhma, brouh rao le keha pho sam khe tongmai ya. Mami chung no le social likeness khe snam se. Chung le grung thung khe thungha rungha khe ye gbomha khe tong ni mchunai rao se. Skang chi se Kchusoyang Isor mpha bsala abo dei khe family khe se gbomha khe tong ou. Abo dei khe se brouh mnusu rao pho social likeness, akhe moral, chini thing hammo ma tong ou. Akhe mental likeness, chini thing choungma joto Kchusoyang Isor ni khe chini thing choungma tong ou. Bodei khe se Kchusoyang Isor bini saohmul dei khe, bini saohduh dei khe brouh mnusu rao no taoh ou. Isor bai brouh mnusu rao pho maya chálai tongmo no panda khe se, Kchusoyang Isor bini family, bini poribar no gbau ri mani panda se, bini nouhkhong no gbau ri mani panda khe se, Kchusoyang Isor brouh mnusu rao no taoh ou. Akhe tini ma ro chung sima le, Kchusoyang Isor brouh mnusu no taohmo le bini chumari no sikhouh ri ni mchum se. Kchusoyang Isor bini chumari, bini mohiman, bini phaing tongmo no brouh mnusu no taoh ye brouh rao Kchusoyang Isor ni mohiman no simai nai. Khe chung Bible kautang pore chung hai gana. Isaia song 23 ni tang 7. Aini mmung wo reing yag naima, ang chumari mai yag naima hing ye ang taohmo brouh, ang taohmo brouh joto no ang thum tuibi nai. Ro pore khe chung srai khe mai nai, Kchusoyang Isor kma kau sa tong, ang chumari mai yag naima hing ye ang taohmo brouh. Kchusoyang Isor brouh taohmo le bini chumari bung mai man panda se. Bung chumari nang se. Abo no brouh mnusu rao ni deing yo sikhouh ri man panda se Kchusoyang Isor taoh ou. Abo no tre Bible kautang pore pho chung mai ou, pore chámung pore pho chung mai ou. Aro mai ou, O Chubagra, nung taohmo joto jati se phai ye nung no klái ma khlumpai nai sei. Akhe nini mmung no chumari ma sa nai sei. Kchusoyang Isor ni mmung no joto se chumari ma sa nai sei. Mami, bini chumari ni baoh panda khe se brouh mnusu no taoh ou. Akhe bung no klái ye ma khlum nai sei. Isor ni chumari no, Isor ni phaing rao no joto si ye, klái ye ma khlum nai sei. Abo no chung Phruhsmang wo pore khe chung mai ou. O Chubagra, chini Isor hing ou. Joto chumari jesuh brom akhe phaing rao le nini sei, are hing. Yar mi ro chung srai khe sima knoima le chung mai ha. Kchusoyang Isor bini chumari, bini phaing, bini mohima rao no brouh mnusu rao no taoh ye, brouh rao ni deing yo bung sikhouh ri ni mchu, sasaoh ni chumari tongmo rao no. Ro chung srai khe sima se. Khe ma thohphi ya kethamma point, Kchusoyang Isor brouh mnusu rao no taohmo kethamma point le tma hing sing khe, fellowship tongsmailai ye tongmo ni panda se bung taoh ou. Abo le chung bro mai sing khe, Dophaima Korinth song 5 ni tang 9. Isor no le khathoimaimo sei. Bung se nrao no le bini bsala chini Chubagra Jisu Khristo bai pal tongmai yag naima reingkhouh ye la ha. Ro chung khe chung srai khe mai na. Jisu Khristo bai pal khe tongkhouh man panda wo, reingkhouh ye la ha reing. Pal khe tonglai man panda wo. Yar mi fellowship khe tonglai man panda wo se Kchusoyang Isor brouh mnusu bai khe fellowship khe tong ni mchu ou. Are se Kchusoyang Isor brouh mnusu rao no bung taoh. Khe ma thohphi ya kebroima, Kchusoyang Isor brouh mnusu rao no taohmo le relationship khe brouh mnusu rao bai khe tonglai ni mchu se. Abo le chung bro mai sing khe, Aokchai song 26 ni tang 12ma. Akhe ang nrao bai tongnai, nrao ni Isor ong nai, nrao khebu aini brouh ma ong nai. Nai di ro pore khe chung srai khe mai ha na. Kchusoyang Isor kma kau sa tong. Ang nrao bai tongnai, are ou. Relationship khe tonglai ni mchu ou. Nrao ni Isor ong nai, nrao khebu aini brouh ma ong nai. Bodei khe se relationship. Gbomha khe ye, thangha khe ye, khasmailai ye, khakchanglai ye, khamtomlai ye tong ni mchum se Kchusoyang Isor brouh mnusu rao no taoh ou. Abo no chung sima, chung khathoinai rao ni thing yo taoh wo Phola Kthar tini nouhthaoh la ye tong ou. Chung Bible pore khe chung mai ou na, Dophaima Korinth song 6mo ni tang 16 wo pore khe chung mai ou. Chung le Isor kthang ni kuarenouh sei, are. Mami chini thing yo Phola Kthar ha tongphai ou, Jisu Khristo tongphai ou, Kchusoyang Isor tongphai ou. Bodei khe se gbomha khe taoh ong ching se bung chini thing yo tongphai ou. Yar mi uaingsouhma le tma nai di, brouh mnusu rao no bung taohmo le family ni baoh panda se. Bini chumari ni baoh panda se. Fellowship khe tonglai ni mchu ou, relationship gbomha khe tonglai ni mchu ou. Yar panda se Kchusoyang Isor brouh mnusu rao no taoh ou. Family ni baoh panda se. Bini family member no taha gbau ri ni hing se Kchusoyang Isor brouh mnusu rao no taoh ou. Phai di khe taoh chini question no souhphai ha. Kchusoyang Isor ba Adam bai Hoba pap khe nai hing ye si ya dei? Abo ni answer le Kchusoyang Isor le si ou. Mami sing khe chung Bible pore khe chung mai ou. Kchusoyang Isor le omniscient hing ou, akhe omnipresent se. Chung Bible pore khe mai ou. Bung le je thing zaga wo tongnaiha se. Pah no sinaiha se bung le. Akhe mangthaoh phi ya bung le future no pho si ou. Future no pho si ou. Bung se pah choungsao ye chápai tongmo mthaima se future. Abo le chung bro mai sing khe, Isaia 26 ni tang 10 aro pore khe chung mai ou. Kchusoyang Isor le future no pho si ou. Akhe future no si se pah bung bini planning tongpai ou. Bini choungmo se pura khe nai are. Yar mi Kchusoyang Isor le future no sinaiha panda wo Adam bai Hoba le pap khe nai hing ye si ou. Akhe si ou hing ye siphi tong khe, tma mi Adam bai Hoba no taoh mi? Abo ni answer le tei chung mai ha na. Bung Adam bai Hoba no bung taohmo le bini family no gbau ri man panda se. Bung relationship khe tonglai ni mchu ou, tongsmailai ni mchu ou. Bo se ro chung uaingsouhma. Hing khe brouh le pap songphi thanng le khe, pap khe se Kchusoyang Isor bai kaohlai phi thanng le, Mami Kchusoyang Isor le kthar si na. Khe brouh mnusu le papi, tongsmai le mai ya mtha, gboma khe ong le mai ya mtha. Are ong khe abo pap bo panda wo, abo ni solution, somadan le Kchusoyang Isor taisi yaphang chini se bung zai khe pai tong ou. Purthimbi se taoh ya khou are hing ou. Adam bai pap khe thanngmo no abo ni solution, abo no somadan khe ma le Kchusoyang Isor tai chini se zai khe pai tong ou. Nai di ro chung uaingsouhma. Brouh rao le buskang ni kautma no sisao thanng khe, abo ni uklau no ongsloih thanngnai nou. Keha brouh se business khe ni choung ha. Abo business wo bung buskang wo bung loss ong nai se hing ye sisao thanng khe, abo brouh le abo business no khe ya ong ye thanng nai, thaoh ye thanng nai. Bo se Kchusoyang Isor le, bung le abo business khemo loss ong nai si phi pho, abo ni solution no bung le tuikhlai mi naima Isor se. Bung se pah no snam se, Soitan no pho bung snam se. Akhe bo purthimbi joto no pho bung snam se, brouh mnusu no pho bung snam se. Are mi bung Soitan ni yo chem tong nai de? Kchusoyang Isor le chem tong ya. Are mi Adam bai Hoba le pap khe thanng nai se, pap khe ye brao le thoiphung wo klái nai se hing ye si phi tong pho, abo ni uklau pherao phai ya Kchusoyang Isor. Abo no solution khe nai panda, somadan khe nai panda wo, abo pap no husmi nai panda se, Jisu Khristo ni thoi kthar bai khe husmi nai panda se, taisi yaphang purthimbi se snam ya khou. Bung zai khe pai tong ou. Phai di abo kautang pore chung phai gana. Dophaima Pitor bsung samani tang 19 nching tang 20. Himba dangsi kroima bera bsa dei ongnaiha Khristo ni mthoi mruhma bai se paikhouh yag ou. Purthimbi taoh ya khosni se bung no le thir khe pai tong yagmo sei. Himba taoh nrao ni baoh ye bo paithaohmo ni sal wo nuh yag phai ha. Ro pore khe chung srai khe mai na. Jisu Khristo le dangsi kroima bera bsa, bini thoi bai se paikhouh yag ou. Akhe mangthoh bera chung pore khe mai ha, purthimbi taoh ya khosni se bung no le thir khe pai tong yagmo sei. Purthimbi se taoh ya khos kang se bung no le thir khe pai tong yagmo sei. Bo ni proof tre keha Bible kautang pore pho chung mai ou, Khruspalangmo bsung sung 13 ni tang 8 aro pore pho no chung mai ou. Bera bsa ni boi le purthimbi taoh ya khos kang ching se soisao pai ye tong ou. Are mi ro chung are khe uaingsouh nai gana. Kchusoyang Isor ni divine plan no ro chung nuhkhouh ye tong ou. Brouh mnusu rao le, Adam Hoba le pap khe thanng nai se. Akhe abo pap ni tuikhouhma le Kchusoyang Isor se bini planning wo, bini divine plan wo tong ou. Purthimbi pho taoh ya khou, brouh mnusu no pho snam ya khou. Mulha no bung le sisaomo panda wo, abo joto solution no bung le zai khe tong ou. Jisu Khristo no le Kalbari kros wo thoima se bung zai khe pai tong ou. Ro chung pore khe srai khe mai le na, purthimbi taoh ya khos kang ching se bung no le thir khe pai tong ou. Purthimbi taoh ya khos kang ching se bsala le, ba Jisu Khristo le Kalbari kros wo thoi ye, brouh mnusu pap khe thanngmo no ma tuikhouh nai, are se pah zai se. Pah zai se. Bore khe se Kchusoyang Isor ni divine plan ro lihmungma ro chung nuh ou. Boro se ro chung uaingsouhma, ro wo se Isor ni maya no bung phnuh ha brouh mnusu rao ni sahka wo. Isor ni planning. Adam bai Hoba pap khe thanngmo ni deing yo se, Soitan sole ye Adam bai Hoba pap khe thanngmo ni se, Kchusoyang Isor tre samung ktor khe tangmo le tma hing si khe, bini maya mthaima no bung phnuh ha. Isor purthimbi no asuh so khe maya ong na mi, bini bsala keha chouh chouh tongmo no ri ha. Je bung no khathoinai le kmai yag nai se kroi kha, himba jonom thangmo se mai ha, are. Khupor kaham Johon bsung sung 3 ni tang 16 pore khe chung nai. Isor ni maya no lukhlai ye bung phnuh mai ha. Akhe brouh mnusu rao no khe bo bini saohmul dei khe bung taoh mi. Gyan burdi joto riapaimo se brouh mnusu rao no le. Mental likeness tong chini thing yo, choungmungma, singrungma tong. Bodei khe se brouh mnusu rao no khe bo free will rimo tong ou. Kchusoyang Isor brouh mnusu rao no le robot dei khe taoh mi ya. Kchusoyang Isor ni icha ya. Himba brouh rao ni tang murji tang maimar pho Kchusoyang Isor rimo se. Abo brouh rao khebu Kchusoyang Isor no abo sasaoh ni murji bai khe ye Isor maya ongmo no si ye, nungba hamyag nai de, hamyag ya de. Abo khe brouh rao ni icha wo se ong ha. Brouh ni murji wo se ong ha. Brouh ni free will wo se ong ha. Nung abo nini free will no use khe ye Isor maya ongmo no si ye, nung pho Isor no maya ong nai de. Bini family bsing yo nung hahsoing nai de. Bo se Kchusoyang Isor ni divine plan. Ro chung uaingsouh na. Isor le brouh mnusu rao no bini family bo panda bung taoh se. Bo ma khe tonglai mchu ou. Fellowship khe tonglai mchu ou, relationship khe tonglai mchu ou. Family mpha bsa khe tonglai mchu ou. Aro brouh mnusu rao khebu nung tong ni mchunai de, Isor maya ong tongmo no bini bsala deing yo phnuh ha. Kalbari kros wo mthoi ye, bung bai pal family yo gboma ong se ma. Bung lama phiao ye ri ha. Brouh mnusu rao no thai yaphaihpai ri ha. Saikhouh tong se ro no Kchusoyang Isor nai di. Bini planning, bung le saikhouh tong se. Je brouh Kchusoyang Isor no maya ongnai rao, je brouh hamya nai le, abo family bsing yo no Jisu Khristo deing yo hahsoing nai. Bodei khe se Jisu Khristo lama keha phiao ri tong ou. Kha khebu, je brouh abo family yo hah ni mchu ya rao, Brao le Isor no maya ong ya ong ye tongnaiha. Soitan samung no thanngnai brao le. Je brouh Isor no maya ongnai le, hamyag nai le, bo bai khe se fellowship khe tonglai nai. Jisu Khristo ni lama phiao ye ri ha. Lama tong ni se, kha khe Soitan ni lama, noroko ni lama. Kha khebu Isor ni nouhkhong poribar ni lama, Jisu Khristo le zai khe tong. Nung jakhoih thanngnai, nini murji Kchusoyang Isor yaphaih ri ou. Nai di ro chung uaingsouhma. Kchusoyang Isor le mungha no phaing sing khe ya. Keha brouh no phaing sing khe bini family yo la sing ye, aro phaing sing ye khe phaima tong mi sing khe aro maya mthaima kroi ne, maya mthaima kroi. Kchusoyang Isor le maya khe se, khamtomlai ye, khakchanglai ye, khabahchalai ye tongmo no se Kchusoyang Isor le mchu ou. Brouh no khebu free will ri ha. Nung Isor ni maya phruhmo no de nung Isor no hamyag ye maya ong ye de thanngnai, thanng ya de, abo le nini icha wo se. Bodei khe se Isor ni planning ro chung nuhkhouh ye tong ou. Khe mangthouh phi ya, tre ro chung siphetma. Ada brouh le saphi ou, abo mphang no se snam ya ye tong mi sing khe, abo kaham bai hamya mphang no se snam ya ye tong mi sing khe, Adam bai Hoba pap khe ya youhkhamu, are ye sanai rao pho no tongphi ou. Nai ro chung siphetma. Abo kaham bai hamya sima mphang bthai, abo joto rao le chini chámung se, chung cháma se. Kchusoyang Isor ta chá khoga di hing ye mthaoh tongmo ni bthaima se. Khe mangthouh phi ya ro chung siphetma, Kchusoyang Isor abo mthaoh tongmo mphang bthai le, phangnoi kau. Keha khebu rangma ni mphang bthai, tre keha khebu kaham hamya sima mphang bthai. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou. Phai di Bible kautang pore chung phai gana. Yarung bsung sungnaima ni tang 19. Akhe Kchusoyang Isor ha wo jat jat khe mphang nai ye naithaoma, akhe chá yebu thaoma ongnaima achai ri ha. Abo thaiblung ni kchar wo rangma ni mphang bai kaham hamya sinaima mphang pho achai ri ha. Ro chung kma mai. Abo thaiblung ni kchar wo rangma ni mphang bai kaham hamya sinaima mphang pho achai ri ha. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma. Mphang phangnoi kau Kchusoyang Isor mthaoh tongmo ma. Yar mi se Adam bai Hoba jokhon abo kaham hamya sinaima mphang no chá ha sing khe, Kchusoyang Isor abo Eden bagan ni ruhkhouhmo le tma panda ruhkhouh mi sing khe, Kchusoyang Isor le si ou, abo rangma ni mphang pho chákhaoh se khui nai se brao le. Abo chá ye se jonom thanng ye thanng nai ha le. Abo chá ye jonom wo thanng thanng khe tre le pap ni tuikhouhma lama le kroi kha. Ami Kchusoyang Isor kau rimo tong ne. Nrao abo chá se ha sing khe nang ma thoi ga nai. Bo chung waiha thoimo le abo no fulfill khe ma tong se. Chung no Jisu Khristo tuikhouhmo le abo thoimo wainoima, norok wo kláimo no thoimo wainoima ne, aro ni chung no tuikhouh se. Yar mi Kchusoyang Isor le si ou abo kaham bai hamya sinaima mphang bthai no brao chá ye khui ha, pap khe ha. Brao le abo rangma ni mphang pho chákhaoh ye tre le omo ni thoi ya khe se, abo pap ni bsaoh bai khe thoi ya khe se brao le thanng thanng nai ha le. Are ye sima panda no abo Eden thaiblung ni ruhkhouh khui ou, chung Bible pore khe chung srai khe mai. Yar mi ro chung sima le, Kchusoyang Isor ta chá kho di mthaoh tong se. Abo rangma ni mphang chung ma chá nai se. Adam bai Hoba no ruhkhouh hingmo ma, abo rangma ni mphang chá no hing ruhkhouh hingmo ma, abo mphang bthai pho chung paithaoh phuh le chung ma chá nai se. Je tuikhouh mai nai rao, tei phuh sa di, Isor no maya ong ya, abo Jisu Khristo ni maya deing yo phainai rao. Boro panda chámung se. Abo le chung bro mai sing khe, Phruhsplangmo bsung 22 ni tang 19 aro pore khe chung mai ou. Eternal life, chung jonom thangmo mai nai panda wo abo rangma ni mphang bthai chung ma chágra nai se. Tei si yaphang Adam bai Hoba ma chá ya thanngmo ni. Abo chá se chung jonom jonom chung thanng ye tongnai. Yar mi ro chung uaingsouhma le khnai di. Kchusoyang Isor abo mphang bthai bung kaimo ma. Ta chá kho di hing ye Kchusoyang Isor mthaoh tongmo ma le, bung le brouh mnusu rao no test khe nai tong se. Test se. Brao ba kthar de, kthar ya de, test khe nai mi se. Akhe ro chung siphetma Kchusoyang Isor le si ou, abo test wo porikha khe naimo ma, abo test khe naimo ma, abo chang ye naimo ma wo Adam bai Hoba le fail ong nai se hing si ou. Kchusoyang Isor le sisao nai, tei pho chung salai ha, bo le future no sinai ha se, bo le omniscient, bo le omnipresent se Kchusoyang Isor le. Hing khe abo test le sbo ni baoh panda khe chini sasaoh ni baoh panda se. Chung sasaoh sikhlaima se, o chung le Kchusoyang Isor ni standard wo bung kthar ongmo dei khe chung le kthar ongmai ya ong nai se. Hing ro chung sima chini sasaoh ni baoh panda se. O, ang le papi ja se hing ye chung sikhlaima panda se. Nai di ro chung uaingsouhma. Abo mphang bthai kai mi se dosa ong ha, mphang tongmo se chá ye pap khe ong ye si yag mai ha. Abo mphang bthai aro kaiphi ya pho tre mungha ya mungha deing yo Adam bai Hoba le pap khe nai se, ro chung sima. Tre mungha ya mungha deing yo pap khe nai se. Chung sasaoh no chung are uaingsouh nai gana. Chung sasaoh pho mungha ya mungha le chung pap samung tang ou. Are mi Kchusoyang Isor abo tacha khodi mthaoh tongmo le bung test nai mi se, bung porikha khe nai mi se, jate chung si phi ma. O, ang le Isor ni porikha wo, Isor ni ktharmo ni standard wo ang le kasouhmai ya. Are mi Jisu Khristo ni uaingsouhmo nang ou, Isor ni uaingsouhmo nang ou hing ye si ma se. Chung brouh mnusu joto se papi se na. Chini samung kaham tangmo rao le abu ongnaima risri dei se, are se Isaia dori le sa chung. Are mi ro chung srai khe chung sikhouhmai ha. Kchusoyang Isor ni pah planning bsing yo se, pah bini choungmo ni bsing yo se. Chung no test khe naimo mthaima le chung sasaoh, chung kromo no chung si ma, chung le unholiness, chung le kthar brouh ya. Jisu Khristo ni thui kthar bai ya khe kthar ong ya hing ye si ma se. Are mi sathouhmo kautma le tma se nai di. Ro no chung nuhkhouhmai ou Isor ni maya. Bung family ni baoh panda brouh mnusu no snam se. Akhe abo family le spo spo hahsoing nai sing khe, je brouh Kchusoyang Isor no maya ong ye ham yag ye hahsoing nai, brao bai se bung le jonom jonom wo poribar khe, nouhkhongha khe, gbomha khe relationship akhe fellowship khe ye tonglai nai. Bo Kchusoyang Isor ni divine plan se. Brouh mnusu no khe free will rimo tong ou. Saoh murji tangmai ma rimo tong ou. Nungba aro hahsoing nai de, hahsoing ya de, chini ikcha se. Isor no ham yag ye, maya ong ye, nungba hah nai de, hah ya de. Isor bo bini maya mthaima no bung phnuh ye tong ha. Nai di, Isor mayamo ni kautma no ang pore mchu tong ou, Isor mayamo ni kautma no, phai di chung pore chung khlai gana. Dophaima Johon bsung 14 ni tang 7 ching yo tang 10. Bodei se Isor ni maya le chini thing yo phnuh yag ha. Bung bini bsala keha chouh chouh tongmo no purthimbi yo hoihkhlai ye, bini deing yo chung no mthang mai yag nai khe mi. Bodei maya bai chung Isor no ham yag mai ya pho, bung se chung no maya ongkhlai ye, bini bsala no chini pap no su yag naima khe ye hoihkhlai ha. Nai di ro chung ma mai. Isor ni maya ongmo ni kautma no chung nuhkhouh ou. Chung se bung no ham yag phi mai ya pho, bung le chung no ham yag ye maya ong ou. Bini bsala keha chouh tongmo ri ha. Bini deing se chini pap tongmo rao chung, abo ong tongmo rao chung kthar ongmai naima lama phiao ye ri ha. Are mi abo maya bsing yo nung hahsoing nai de? Nung pho Kchusoyang Isor no maya ong ye abo maya bsing yo, Isor gbomha khe tongchumo ni nouhkhong wo, family wo nung hahsoing mchu nai de? Bo le nini bai aini saoh murji wo se. Abo no ro chung uaingsouhma le kma, chung Bible pore ha sing khe Isor ni maya se chung nuhkhouh ye tong ou. Bung poribar kha ye tongchumo se chung nuhkhouh tong ou. Abo no ro chung uaingsouhma le, chung pho maya no ong ni nang ou Kchusoyang Isor no. Chini bkha bai, chini choungmung bai, chini rangma bai so khe chung pho maya ong ni nang ou, bo se Kchusoyang Isor pho mchu ou. Ayadma brouh bai se ham yaglai ye, maya chálai ye gbomha khe tong nai. Nai di Jisu Khristo kma kau sa. Pharisai rao phai ye Jisu Khristo no question khe phai ou na. Tuimungma wo rimo kau tong ou, aro bsing yo ktor the le tma phi? Nai di ro chung siatma. Akhe pho Musi ni tuimungma le suisoh tero khan kau, kau remo. Commandment remo, bo khe di, bo ta khe di hing ye kau rimo tong ou. Suisoh tero khan. Aro ni bsing yo buktui le ktor the hing ye Pharisai rao khe Jisu Khristo no song mi. Arphuh Jisu Khristo no thaini chouh khe sa se, abo suisoh tero no pah gbol ri ye hoih ou. Phai di chung Bible kautang pore chung khlai gana. Mathai sung 22 ni tang 27 bai tang 29. Akhe bung abo brouhha no sa ha, Nung nini jesuh bkha bai, nini jesuh rangma bai, nini jesuh choungmo bai, nini Chubagra Isor no ham yag ni nang nai. Bo se ktorther akhe nangthaohmo. Akhe abo ni lai khe nung nini tongsong pal rao no sasaoh dei khe ham yag di. Adro pore khe chung srai khe mai ha na. Mung ni chouh bai khe bung le sathaoh tong ou. Keha khebu Isor bai brouh ham yag le ma. Tei keha khebu brouh bai brouh kching brouh ham yag le tongma ni kautma no bung sa ou. Kchusoyang Isor le mchi yag ou, chini jesuh bkha bai, chini jesuh rangma bai, akhe chini jesuh choungmung bai khe Kchusoyang Isor no ham yag naima ro sa tong ou, Jisu Khristo le sa tong ou. Bo se nangthaohmo, bo se ktorther hing ou. Tre keha mtai rza no chung Kchusoyang Isor ni chung klái khlum ya mani. Chung gboigboi daoh daoh khe chini bkha bai, chini choungmung bai, chini phaing bai khe ye chung Isor no ham yag ni nang nai. Mami Isor se chung no ham yag mi. Abo bai se Kchusoyang Isor pho family khe tonglai nai. Ham yag le khe se gbang hamlai mai mi ne. Bkha thang hamlai mai mi khe. Ham yagmo kroi ha sing khe aro thang hamlai mai ya. Sukhaoh khaohlai tongnai se. Are mi Kchusoyang Isor le saikhouh ye tong ou. Sbo bung no ham yag nai. Abo bai se bung gbang ha khe tonglai nai. Abo bai se bung khakchang ye tonglai nai. Bo no se ro chung si ma. Yar mi khakchang no mchinai asa khe ou, tini bo khe Isor ni kautma chung salaimo, gothemo bai chámo deing yo chung no mchimai nai ba khe samung wo phrangmai nai, Kchusoyang Isor srabo kta khe ri thou. Khakchang ha.